Siyanibusela abathandekayo egameni lenkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu. Sichapha khona eCathedral yethu i-All Saints leseMbabane eveni laseSwatini diocese ibizwa ukuthi Swaziland. Namhlanje abathandekayo isonto lekuqala emva kwesonto lekuvuka kuphinde futhi-ke kuyayithola isonto lesibili lekuvuka. Tinemashumi lamabili nakune kuyo inyanga yamabasa eminyakeni wema-2022 nemashumi lamabili nakubili. Imfundo namhlanje abathandekayo itholakala ekhasini lemashumi amathathu nesikhombisa encwadzini yetifundo bese encwadzini yetibonzo itholakala ekhasini lemakhulu lamabili nemashumi amathathu nakubili. Inkonzo yethu yanamhlanje bazalwane silethelwa ngudini wethu babe Albert Dlamini, Canon wethu Thembake Thandekile Zulu, umfundisi Mcebo Sikudla kanye nomfundisi Dumisani Mabuza. Sidawukusho nje bazalwane ukuthi le nkonzo yanamuhla intaba lehlukile. Ngiyakuthi namuhla sitawulethulela nje imithandazo sibize sinethulele neshumayeli. Inkonzo lephelele yesidlo itawuvela seyivela muva lapho sitawube sithembule khona inkonzo yethu sinembishopi agcinisa bazalwane la eperishini yethu yase All Saints. Inkonzo lenteka mhla tingamashumi kuyo inyanga yamabasa. Imfundo namhlanje bazalwane ngalo hlobo isifundo sekuqala imisebenzi yabapostoli isahluko sesihlanu siqala ukufunda isahlukanisi semashumi lamabili nesikhombisa siyogcina isahlukanisi semashumi amathathu nakubili. Ihlabelelo lekhulu neshumi nesiphohlongo siqala ukufunda isahlukanisi seshumi nakune siyogcina isahlukanisi semashumi amabili nemfica. Isifundo sesibili sitholakala encwadzini yesambulo isahluko sekuqala siqala isahlukanisi sesine siyogcina isahlukanisi sesiphohlongo. Bese ivangeli bekulandzisa kwaJohane longcwele isahluko semashumi lamabili sitawuqala ukufunda isahlukanisi seshumi nemfica siyogcina isahlukanisi semashumi amathathu nakunye. Bese-ke ingoma leyadlulela ivangeli ingoma yelibandla iTidia. Ingoma yelibandla letholakala ekhasini lemashumi amane nesikhombisa encwadzini lethu lenkonzo. Asithandaze. Nkulunkulu wemsebenzi lophakeme wavusa Jesu Kristu njengemtibulo labafile. Moya wakho longcwele siphe amandla ukuthi simfakazele kude kuthi labo labasengakababoni labasengakaboni bangafinyelela ekukholeni kuloyo lobeka khona lokhona nalotabo lophila abusela moya longcwele. Nkulunkulu kanye nawe ninkulunkulu munye kude kube nini nanini. Amen. Sitawuvela abathandekayo kuya inshumayelo yethu yanamuhla. Entshumayelweni yanamuhla sesivele satithola-ke izifundo esiphumayo emsebenzini yabapostoli kuko incwadi yesambulo kanye nevangeli ngekulandzisa kwaJohane longcwele. Isihloko senshumayelo yanamuhla abathandekayo ukuthi Jesu wavuka kude ethi ake usithuka. Jesu wavuka kude ukuthi ake usithuka. Sesenzile ke bathandekayo esikhathini sethu salethi lelo isikhathi lapho besithandaza khona sizile khona saze sagena evikini leliphelile esikhathini lapho sibe nekujabulana ukuthokoza lokukhulu khona sibona sithi uvukile saze sashaya insimbi sahlabela bo haleluya sakhanyisa naleli lethu labo kuvuka kumemetela ngokuthi Jesu Kristu uqobile kufa ngoba siyathi ukuthi umhlaba wonke ufanele ukuthokoza ujabule ngoba Jesu Kristu unqobe kufa nje wasesewusipha nekuphila lokuphakathi waphinde futhi wasipha nekuthethelelwa kwentono wasipha kunqoba etikwantono wasegcineni kwabo konke kuseka indlalifa kanye naye tembuso kaNkulunkulu umbuso waphakathi. Ngiko abazalwane sinalokuthokoza nekujabula lokugaka ukuthi haleluya haleluya uvukile Kristu. Sisabuka-ke bathandekayo izifundo namuhla sisaqhubeka nekumemetela ukuthi Kristu Jesu uvukile. Sithola esifundweni sekuqala lesiphumayeli isebenzini yabapostoli sithola abapostoli lana sebabuyintiwe babekwa embi kwesigungu
sebaholi betemholo bangaleso sikhathi lapho sebabekwa khona licala bafuna ukuthi nishumayelelani ngalo Kristu, nishumayelelani ngalo imfundiso takhe, ngoba phela bese sithi simisile bonke simbulele sathi akaye esiphambanweni senishumayelelani ngoba lo kushumayela kwenu sekupita ingadi yakhe etikwetakhandeni. Nishumayelelani futhi ukuthi uvukile ngoba thina sihambisa umledo ukuthi akakavuki. Niyasonisa ngoba lo mshumayelo yenu yenta abantu bacabange babone kabusha ngaNkulunkulu, kanti thina sifuna ukuthi abantu bahambe ngale ndlela lesifiseko ukuthi sihambe ngayo. Labantu laba baholi bangaleso sikhathi batenda tonke intaba njengokuthi bambulale Jesu, batenda tonke intaba, batenda taphumelela bangadi ukuthi ekumbulaleni kwabo bentela umhlaba wonke ukuthi kube nenqoba ngoba kufa ngeke kwambamba Jesu ukuthi awuvuka. Bathathekana abathathanga ngokuthi kube khona umuntu lotawukuma abude ukuthi lokhu kwendelana. Bebangathanzi ngokuthi kube khona abantu labatawuphikisana nalabakushoko, babafuna ukuthi konke labakushoko kwenteke ngendlela labakushoko noma sekungasasiko kwaNkulunkulu kungasahambisani nenhloso yaNkulunkulu. Namuhla siphila etikhathini bathathekayo lapho abantu bangafisi khona ngokuthi kube khona labamela liqiniso. Bantu bachazwa kakhulu difo letibakita tabo naleti bayengako kunaleti letingemaqiniso. Labakhuluma amaqiniso baba setinkingeni ngoba batikhanza sebamisiwe, bamise timbi lapho etikatolo, sebamisiwe bikwabantu ukuthi chazani ukuthi nisho ukuthini nanithi nikusholani lo. Kodwa lo akusho bazalwane ukuthi thina simaKristu asiphele emandla, kodwa sibitiwe ukuthi leli qiniso likaNkulunkulu, leli qiniso leliphuma evini lesibakaze, hayi leli qiniso lichaza abantu noma leli qiniso lokwenta abantu bative ngokuthi kude lokubathika betabo, kodwa leli qiniso lilenda umuntu ukuthi abuke ayibone impilo yakhe nayibekwa endleleni leniyo, ayilungise angene endleleni leniyo uNkulunkulu lasibitele ukuthi sihambe kiyo. Lokuvuswa kwaKristu bathathekayo ekufeni kusizathu lesanele sekokuthi thine sihambe emaqinisweni, siwamele emaqiniso, siwakhulume emaqiniso. uNkulunkulu usithumile, umvusile Jesu ukuthi ate usithuma ngokuthi sibazalwane siwamele semaqiniso, siwakhulume emaqiniso. Umbuto ke ukuthi sitawukhona yini nawe namuhla kuba nje bafundzi lebathi nabaphinda batshela ukuthi thulani manje uJesu, bamemezela ukuthi ngeke size sithule ngoba usithumile, uvukile wase uyasithuma ukuthi asiwumemethele indzaba yakhe lenhle yokusinziswa kwabantu bonke emhlabeni. Ngabe mina nawe namuhla siyakhona yini ukulumela iqiniso nokumela live laNkulunkulu lokungiko, noma siyasibuke ukuthi abantu basithumela ngakuphi labasemandleni bathi asibheke ngakuphi, sibheke khona siqeshe kuloko kwaNkulunkulu lokuliqiniso laNkulunkulu. Bafundzi bazalwane baqina bema bathi ngeke sisuke eqinisweni kodwa sitawukwenda lokuliqiniso laNkulunkulu, baba nekhaphukhaphu kwaze kwaphela ngisho kwesaba lokwakukhona lesitawuva ngabo lesive ngabo evangelini ngokuthi baba nekwesaba banivalela ekamelweni, kodwa uNkulunkulu asafikile kibo, asakhulumile kibo, ababonisa baba nesibindi nekhaphukhaphu yekokuthi lokhu kwaNkulunkulu kufuna ukuthi bakumele, lokhu kwaNkulunkulu kufuna ukuthi kwentiwe, bakhona ukuthi bayinelele indzaba yokuthi lo Jesu Kristu vele nguye noMesaya lothunyelwe uNkulunkulu ukuthi bantu basinze entolweni takhe. Ikubona namhla bathathekayo liqhubeka endzaweni lapho likubo leviki eliphelile la ligcine khona, liqhubeka ngalendzaba likubo lekusitshela ukuthi uNkulunkulu ungemandla ethu, uNkulunkulu uyinsinziso yethu, ngakho akafanele sibe nokwesaba, asinafanele ukuthi siyekele ukukhuluma iqiniso ngoba Kristu kwathi akwati kuhlupheka labantawe edlula kibo njengoba likusho leli kubo, kodwa wema wathi ndawumelela lokuliqiniso, ndawukwenda uNkulunkulu lamthume ukuthi kwende emhlabeni kude kokuthi kude usiza abantu bonke batawuba nelithuba lokuthi babe nendzawo noma babe nelithuba lokuthi bathole insinziso ekufeni, bathole insinziso entoneni. Kwaba nesiqiniseko Jesu ukuthi noma ngabe bekulakufikela kufa
kodwa ngoba uNkulunkulu ethembekile utawumvusa ekufeni. Ngabe mina nawe sinaliphi ithemba kuNkulunkulu? Siyamethemba uNkulunkulu ukuthi utawusephula emlilweni. Siyamethemba uNkulunkulu ukuthi utawusiphakamisa. Siyamethemba uNkulunkulu ukuthi utawuhlangabezana nezidingo zethu. Nangabe simethemba, asivumeni ukuthi asithume, asivumeni ukuthi asisebenzise. Njengoba naKristu wavuma ukuthi amthume amsebenzise, wangena endaweni lapho engangadi khona ukuthi kunani nempilo. Kodwa wathi ngoba ngithunyiwe uNkulunkulu ndawuhlala nendzawo, ndawumelana nabo bonke amatima lokudawufika, ngoba ngifuna ukuthi bantu bami basinze. Yasitshela ke lelo kubo ukuthi Jesu Kristu bekade kahle kamhlophe ukuthi utawuhlupheka kanjani, njengoba lekubo belikuveta konke lokhu. Kodwa wema wathi noma ngabe senawuhlushwa kanjalo, kodwa ngoba kuliqiniso laNkulunkulu ndawuqhubeka nihambe lendlela. Kufanele lokubazalwane ukudlala lichaza kithi kusikhuthanda ukuthi nabe Kristu walimela iqiniso, asibesabi nathi kulimela iqiniso. Noma ngabe sesasajiswa kangakanani, noma ngabe sesithethiswa kangakanani, noma ngabe sesifukwa kabi kangakanani, kodwa lokhu iqiniso sihlale kiko, silimele iqiniso laNkulunkulu. Ngoba siyazi ukuthi liqiniso laNkulunkulu nasihleli kilo litawusikhulula, liqiniso laNkulunkulu nasihleli kilo litawusenatindlalifa tembuso kaNkulunkulu ngaJesu Kristu. Lo uNkulunkulu abheke ngayo ukuthi utawuba nemiklomelo letawubhekela labo labayawuqoba baphambelele kude kube sekugcineni. Sibuka-ke bathathekayo incwadi yesambulo lalapho sikhatha khona indodza leJohane ihleli esicingini sasePatmos, ikhishwe nemehlo, ibekiwe kokuthi ihlale yodwa ngoba inebetela tindzaba taKristu ukuthi Kristu uvukile. Ngabe mina nawe besingavuma yini ngokuthi sihluphe ngalolu hlobo ngenxa yelivangeli laNkulunkulu, noma singathi nokuva nje kushisa lokuncane sivele bese siyekela siyabaleka. Wahlala Johane kwentela ukuthi atawuba nembono, umbono lotawukithi utawuba sikhumbute sekokuthi Jesu Kristu uvukile, Jesu Kristu uyaphila, Jesu Kristu wenyukela emazulwini, futhi Jesu Kristu utawubuya atawufeza, atawucedzela umsebenzi lawuqalile wekuthi asikholele kuNkulunkulu. Utawubuya nje utawuphethe umklomelo, aphethe umklomelo natawuniketa labo labayawubambelela kude bese kugcineni. Embala bazalwane, kuvuka kwaKristu kuteleke ukuthi kutewusikhuthanda kokuthi sitshela umhlaba ngaKristu ukuthi Kristu Jesu uyinkosi, nemsebenzi uNkulunkulu lawethe emhlabeni wekusindisa abantu wawenda naye Jesu Kristu. Simele sibitele kokuthi siwumemetele ngoba Jesu Kristu usicala, Jesu Kristu usiphetho. Siyadzinga kokuthi asisebenzise kutethi inkazimulo yakhe ibonakale emhlabeni wonke jikelele. Abuye yena bese ubuyisa umhlaba, ubuyisa abantu bokubabuyisa kuwo. Nasingena evangelini siyabona bathathekayo kwesaba nokwethuka lokuba khona abafundi sebabonile Jesu Kristu alengisa esiphambonweni kabuhlungu, ahlukubezwa kabuhlungu, babaleka abafundi bathi ngeke thina sikhona kuyimela lenkonzo, ngeke sikhona kuyimela lendlela lesiyibona yenteka ngokubuya enkosini. Sitshela ukuthi wefika Jesu bahleli ngewesaba bathi kuthula akube nayo. Embala baba nako kuthula njengoba sibabona esifundweni sekuqala sebalishumela ngesibinzi livangeli bathathekayo. Nakithi empilweni lethu kuningi kwesaba lokukhona, kwesatshiswa nekwesabeka. Siyadzinga ukuthi afinyelele Kristu, afika memendela athi kuthula bakubekithi, kutethi sitawubona sesithwalile lokho kuthula, sibe nesibindi semahamba silishumela livangeli laNkulunkulu. Ngoba bathathekayo sibitiwe ukuthi silishumele, simva Jesu ukhuluma naThomas lana, so uveta indzaba kuThomas ukuthi maye babusisiwe laba labakholwa bangeva, ngoba Thomas yena uthi ngifuna ukubona ngibone inhlangothi lehleceleni lana kwazwa khona, ngibone intandla, ngibone netinyawo, ndawo bese ngiyakholwa ukuthi nguye lo Kristu uvusile. Kwakulikhulu kuyikholwa lendzaba bathathekayo njengoba nanamuhla solo kulikhuni kuyikholwa kulabanye ukuthi Jesu Kristu uvukile.
kodwa ukuthi Jesu babusisiwe labakholwa abangaboni basebenzisa nje sibevile bethembe ngokuthi uNkulunkulu utawufeza agcine lethembiso takhe njengoba amvusile Jesu Kristu afile nathi la sithembise bona utawugcina aphinde afeze njengoNkulunkulu lesibitelwe ukuthi sihambe naye lesibitelwe ukuthi simkhonde lesibitelwe ukuthi sihlale kuye sibitelwe bathathekayo ukuthi sibe nesibindi ngaloNkulunkulu losithumako sitawukhona ngahamba siwede umsebenzi wakhe ngoba yena usithumile sibitiwe bathathekayo kuvuka kwaKristu kumemetela kona lokhu ukuthi sesibitiwe ukuthi siqhubeke ngendlela sithe sifinyelele ekubadili uNkulunkulu sithe sifinyelele ekuthokoteni ngemsebenzi wethu wakuNkulunkulu silingise Paula sithi sikulwile kulalo kuhle silihambile lingabaleki njengoba asho Johane libathathekayo kuleli phakeni lelivili libhalelwe ukuthi sikholwe semukele ukuthi Jesu Kristu uMesaya uyindodana yaNkulunkulu sibitelwe bathathekayo ukuthi siphume sihambe siyoshumayela ivangeli laKristu sihambe siyotshela umhlaba ukuthi Kristu Jesu uvukile ukuthi Kristu Jesu uthanza bonke abantu labakhona emhlabeni ukuthi bathe usinziswa bathole ukuphila lokuphakathi Kristu bazalwane akazange avuka ethuneni ukuthi sithe uhlala nesikhothetanda sijabule uvukile kodwa sibike uvukele Kristu ukuthi sitawuhamba siyoshumayela abantu sibatshele ukuthi Kristu Jesu uvukile Kristu Jesu uyasithatha Kristu Jesu usivulele indlela yokufinyelela kuBaba ekhaya laphakathi sibitelo bazalwane ukuthi sikumemetele lezabayihle lezabalethanzi phakathi uNkulunkulu asiphe ukukholwa asiphe sibindi asiphe emandla ukuthi simemetelele tindzaba siphinde sibe bofakazi ngato letindzaba sisamemetela ukuthi Kristu uvukile Kristu uyaphila egameni laNkulunkulu yese endvodzana namayolindwele amen siyalungisela bazalwane sisaqhubeka nemfundo sesimemela emthandazweni walomhla njengoba kulisono lesibili emasontweni ekuvuka asithandaze uNkulunkulu wavusa Jesu Kristu njengafakazi lowethembekile nelibulo kulabavuswe ekufeni ngamoya wakho longcwele sisithe sibe bofakazi bakhe kude kuthi labo labasengakakuboni bangakholwa kuye lokhona lobeka khona nalotala uNkulunkulu weluthumo usebenzele isinziso yemhlaba nekufa nekuvuswa kwendvodzana yakho sibe manje endumisweni yethu wenethe inhliziyo tethu nemilomo yethu igcwala inkokodo ngenxa yemisebenzi yakho emangalisako Nkosi ngemsa wakho yiva ukuthandaza kwethu uNkulunkulu somandla uvuthela imililo yemabandla ibe kukhanya ebumnyameni balomhlaba sisehlangene ndawonye ngamoya kulosuku lwenkosi sithuthuke usiphe isibindi kude singilabangcwele sikukhonde sikusebenzele ebukhoneni bakho siphinde sithokotele emavi lowabhalele emabandla Nkosi ngemsa wakho yiva ukuthandaza kwethu babelo sezulwini indodana yakho yavakashela abafundi batifihle ngekwesaba emaJuda wavakashela naJohane asesicingini sePatmos abekwe yedwa gcinisa abafundi bakho bonke labasekuhlushweni nekulingwa bavakashele ngelivangeli lakho lekuvuka ubaphe isabelo sabo sekuvukeleni ekuphileni lokuphakathi Nkosi ngemsa wakho yiva ukuthandaza kwethu uNkulunkulu wemikhosi
wengete kulabakholwa enkosini Jesu etikhatsini nasetindzaweni tonke kulabamemukelako nalabangafuni ngekufana. Yelusa tive lethe bonke bantfu kutsi bemukele livangeli la Kristu lovukile. Itsa baholi lababi wehlise emandla abo. Kute kutsi bonke bantfu balethwe etinyaweni ta Jesu bate ukukhonda. Nkosi ngemsa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Philisi lomkhulu ngisho titfundi tebantfu bakho taletsa kuphiliswa kubantfu bakho labaphatsekile eJerusalema. Sisaphosele ngaphasi kwemtfundi wetimpiko takho yelapha tisebenti takho nebantfwana bakho kute kutsi batfokote elitsandzweni lwakho lolusimeme. Tuthuta labo labashonelwe, ukhutsate labo lasebaphelelwe lithemba. Nkosi ngemsa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Nkosi lenemusa, indvodzana yakho yabingelela bafundzi bayo ngekuthula nome bangula banetolo. Siphe sibindzi ngemsa wakhe kitsi. Ujabulise tinhlitiyo tetfu aseda kitsi ngengati nangemtimba wakhe kute usitsetselela kusivusetela nekusigcinisa asikhutsale. Nkosi ngemsa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Babe losezulwini siyabonga ngetipho takho ebandleni eminyakeni lengcile. Ikakhulu sibonga ngesipho lesinguJesu Kristu lesiphelele sekusinziswa kwethu. Ukufa kwakhe usikelele tono tetfu, ukuvuka kwakhe wasena labalungile. Ngelivi lakhe nangamoya longcwele ulethe livangeli lekuthula kithi. Siyakubonga ngokuthi uthethelele ngemalanga onke tono talabakholwako wasipha nemasakramente ekusikhutsata. Luthumo lonke alube kuwe, hayi thina Nkosi. Nkosi ngemsa wakho. Yiva kuthandaza kwethu. Siyakucela Nkosi tehlukanisele uphindze ugcine emabandla, likholwa kanye netinhlangano nebantfu bonke emaqinisweni akho. Livi lakho liliciniso. Sivikele kuto tonke timfundziso tekweduka, usilethe ekuphendukeni kuto tonke tindzawo lapho lutsandvo nengaphungapu sekushabalala. Yipha bantfwana betfu kanye natsi tinhlitiyo letisimeme tekuchubeka sime kule nkolo nasebandleni simelane nako konke kuhlushwa kunekutsi siphume kuyo. Hlanganisa onke emakristu ekuvumeni Jesu Kristu lengaye kumhlaba kunekuhlengwa nekutsetselelwa kwedono. Wewedwa akube luthumo yise nendodzana namoya longcwele. Unkulunkulu munye phakathe naphakathe ngaJesu Kristu. Amen.